Una de las recetas que más le gustan a mis hijos son estos tallarines de huevo envueltos, y aquí os dejo cómo se prepara. Con 2 huevos, sal y pimienta vamos a preparar nuestras tortillas, de un lado y del otro. Lo enrollamos y las cortamos en tiras finas, así damos la forma del tallarín. Y vamos a poner una loncha de queso y una de pavo, o jamón york, lo que tengáis. Colocamos los tallarines y enrollamos. Preparamos una salsa rosa que tenéis los ingredientes en la descripción, lo ponemos por encima, lo llevamos al horno por 10 minutos y ya lo tendríamos listo.